Sugga moi, hast du grod... Hab i grod was? Ja, du Facke. Du hast Feuern fahren lassen. I? Uff gar kan Fall. Ja, wer denn sonst? Was weiß i? Es war bestimmt die Katz. Unser Katz is seit 3 Monat dot. Ja, genau so riecht's aa. Du bist echt so was von gstört. Bayern Comedy wird unterstützt durch die Glückalte Landbrauerei Schönrath. Oh, das ist ein richtiger Unfall. Duftwolke, Take 1A. Und bitte. Sag einmal. Also, i richt schon mal bis 12 an, ja? Sehr gut. Dann lassen wir's weiterlaufen. Wenn ihr so weit seid und bitte. Ja, auf Kommando einfach. Ja, dann tu ich nix. Dann stell das einfach selber vor. Gut. Machst du eigentlich jetzt irgendwas? Ja, ich mach, läuft. Okay. Ich beweg mich leicht, so dass du gespannt bist. Und bitte. Also ich zähl jetzt mit. Ja. Kann man schon längst fertig sein. Nochmal, was? Das ist so authentisch. Ja, ich hab das schon mal gemacht, tatsächlich. Okay. Okay, jetzt beruhigt euch. Kurz sammeln. Aber wie du aussiehst. Oh my God, I'm crying. Okay. Okay. Und bitte. Kruzifix. Oh, der wird dauern, oder? Kruzifixe, jetzt warte mal. Ja, gut, okay. Lass mich kurz finden. Ich weiß genau, was ich machen muss. Denk an die dode Katz. Und bitte. Sag einmal, hast du grad... Hab ich grad was? Oh, du Facke, du hast grad Feuern fahren lassen. I? Gar kein Fall. Ja, wer denn sonst? Was weiß ich? Das war bestimmt die dode Katz. Ah, fuck, das war die. Und ich hab den Text abgelesen, das ist das Traurigste eigentlich. Bis dahin war's gut. Lassen wir's weiterlaufen und probieren wir's nochmal. Und bitte. Low Battery ist, aber kriegen wir noch, oder? So, 9 %. Das hätt jetzt echt funktionieren müssen, weil das